fawr i fynd amdani, Will. Ydw, traed fyny, radio mlaen. Croeso ato ni mae yn Nosadwrn unwaith eto. Sut hwyl sy'n eich chi hyn yma? Dych chi'n o lew? Nosadwrn ar BBC Radio Cymru. Rwan yma croeso mawr, chi anfon neges i rywun neu ofyn am can? Newn ni drial ein gorau i warech dewis chi o gerddoriaeth. Ceisiadau, cyfarchion, cwmni da ag ambell i joc. Doctor, bob tro byddai yn yfad pan ar y goffi, dwi'n cael y poen mwy ofnadwy yn yn llygad i chi. Wel, meddai doctor, dwi'n awgrymu bod chi'n tynnu'r dwy o'r gwpan cyn yfad. Mark Griffiths am hanner awr wedi pump. Dewis da iawn. Will Morgan am naw. Dewch i ymlacio hefo ni. No Sadwrn ar BBC Radio Cymru. Ie, clywed llais yn sôn am Will Morgan. Fyna, wel, dyna bwyd mewn gyda'n gwestai nesa. Trwy diwetha gaethon ni sgwrs fach. Cerith Glyn Evans yw enw fe. Croeso nôl, Cerith, i bore cothi. Deryn o gystach chi i'r microfon, dyma fach fyna. Ie, trwy diwetha, o ti gyda Will Morgan yn siarad am gerdded, ynddo fe? Do. A tymod y daioni sy'n cael o gerdded. O'n i'n mynd i fynd bach mwy arbenigol bore yma. Gwed bach o dy hanes, ti o'r ardal gyfyrddin, ti'n gweithio yn y maes ffitrwydd, ynddo fe? Ond mae'r corff linio, body building, yn rhywbeth sy'n apelio'n fawr ato ti. Ari, so, fel wedes i fi, yn ffordd o personol yn gydydd yn gampfa iechyd a lawr yn Cowbridge Road East. Cyn ni, es i Brifysgol Drindod Dewis Hand yn Gyfyrddin i studio ymarfer corff, gwyddoniaeth ymarfer corff. Yeah. A mae yw wyddoniaeth yn dweud? O, ydy. Ydy, mae lot fwy o gwyddoniaeth a phobl yn meddwl. Mae lot o bobl yn meddwl, taw, jyst bach o redeg hyn yn dda, codi bach o bwysau a cario on, ond mae lot fwy o in-depth gwyddoniaeth i'r corff. Y corff, a deall fel mae bwyd a ymarfer corff yn gweithio gyda'i gilydd. Yeah, definitely. So amser o'n i yn y brifysgol wedyn, nes i'r... Wel, cyn i fi ddechrau'r y busnes corff linio, o'n i'n fach iawn. O'n i'n 6'2", a dyma 9 stone o'n i. O'n i'n fach, o'n i'n fach iawn. Felly, ti'n fel stillen, te? O, o'n i'n fach iawn. Y teulu, ydy pawb yn meddwl dynnu yn y teulu? O, na, wel, mae rhai ochr o'r teulu ddim mor fach, a mae rhai teulu jyst yn normal a hyn a llall. Ond, na, sa'n gwybod beth oedd wedi hala fi... Wel, dechreuais i wedyn, oedd yn dad wedi prynu fel multi-gym i'r garage. Ac so, ddim digon yn cyfforddus, mae'n mynd i'r gym ar y pryd ni. Felly, oedd eisiau rhoi bach o bwysau yn y tu? Oedd. A ni'n gweld pobl all gael bach mwy o attention o'r merched, a hynna'r llall. Dyna'r bob mwy confident yn ni yn mynd i fi. So, fel a dechreuais, a ni'n dilyn cwbl o bobl ar y YouTube, a hynna'r llall. So, wedyn, dechreuais i roi bach o bwysau yno, bit o popeth oedd ei gael, fydd i fod. Oedd yn fam yn hala lot o arian, chwarae teg iddi, i fi fita. I fwydo, ti'n dda. Diolch, mam. Ie, yn ymwedig. Wedyn, amser dechreuais i brifysgol wedyn, o'n i'n mynd mwy in-depth mewn efo wedyn, a di ac mae'r corff yn gweithio. A wedes i, man o man, mynd amdani, achos fi wastad wedi edrych ar bodybuilders fel ysbrydoliaeth. Wedyn mae'n rhaid, fi'n mynd i wneud e, achos o'n rhywbeth fi oso wedi moyn wneud yn bywyd. A mae lot o bobl yn wedyn yn gyfyrddin, chwael, it's not the norm to do that. Na. So o'n i'n meddwl... Well, so ti'n wario rygbi, ti'n pyn y fyd nhw ti? O, o'n i arfer wario rygbi, cysach newydd ymlaen, nes o'n i ti under 16s. Yeah. A wedyn achos yr ochr mwy o ochr social o yfed y pethau, oedd hwnna ddim yn apelio i fi o gwbl. Yeah. So wedyn, colles interest mewn rygbi wedyn, a wedyn dath oedd yr ymarfer pwysau ni'n neud am rygbi, really. Wedi mynd ar pwyslau swyna rygbi na'n. Y rhyfedd yn dyfa. O, ar y teg i ti am benderfynu, achos ti dal yn ifanc, yn dy geiniau nawr, yn dyfa. A wyt ti'n mynd amdani i'r fath raddau bod ti'n cystadlu nawr, a mae hwnna yn wahanol faes. Ni'n gweld lot o bobl yn y gym, so mae'n mynd i'r gym, a maen nhw gyd yn gweithio ar y pwysau, a ti'n sylwi ar y rhai sy'n gwybod yn union pa ran o'r corff i weithio. Pa gategori dde ti'n cwmpo mewn i te gyda'r corff linio? Achos mae yna gymryd o wahanol ddosbarthiadau. Os, mae gymryd categoriau chi gallu mewn i. Mae merched, categoriau merched wedi ehangu lot fawr yn y blynyddoedd diwetha. Chi oedd da chi dim ond women's bodybuilding yn awr, mae da chi women's figure, bikini, mae mor gymaint o... A ni acadio gwrs bod ar y sioe gyda ni, a ti'n wych yn dyfe. Do. Oedd yn neis gweld rhaglen ar S4RX, neu jyst ar teledu yn gyffredinol, yn dangos corff linio yma'r brydferth yw e. A dim jyst rhoi fe lawr, chi mae mor gymaint o rhaglenni yn
Chwyd am y bethau gwael am y tyfa. Os ma'n ar y stigma, os e, ie, ynglyn ag e. Ond, ti yn canolbwyntio ar iechyd hefyd, gwybod bod rhai pobl yn mynd dros ben llestri am en mhob maes allai ti fod yn ond mae'r corff linio ar gyfer tane, ti'n modd, yn iach i ti, ti'n edrych yna ti'n ar, faint o bwysau ti'n roi mlaen te, ers y dyddiau cynnar na dde ti'n gweud? Yn ei naw stôn, sy'n ni'n 14, a fi esu lan un fwyaf, oedd yn 17 stôn. Ond o'n ddim yn lŷn, o'n ddim yn lŷn o bych ffordd ar pryd i. Ond na, fi'n lôl lawr, achos mae'r cysadlaeth yn dylan yn cwbl o thnosau nawr, fi'n lôl lawr i 13 stôn. Ie, ond mae hwnna'n deudu. Ond mae hwnna'n... A ti'n dal, ti'n chwech, dwy fodfedd, ti'n modd, ie. Pa fath, beth yw dy rŵtîn, dyn, achos, ti'n modd, o'n i sôn gyda mae wedyn gyda ti, mae eisiau mynedd, siwr o fod, achos mae yn ddisgybledig dros ben, wedi all. Ydy, wel, mae chwarae teg, mae rai fi rhoi yn tynnu'n hat off i'n wedyn, mae ddyn rhoi lot gyda fi. Ond fel mae hi'n gweud bod hi ddim da fi os o'n i fel pawb arach, so na beth mwyaf. Wel, na beth i'n gweld, ie, mae gwerthorogi y ddisgyblaeth na. Felly, beth yw diwrnod? Beth yw patrwm diwrnod i ti? Nawr, mae fe'n codi... Wel, mae dibynnu really gyda'n client sy'n unan yn allach, fi'n gweithio rown nhw mwyn edbyd. Fi'n mwy rhoi'n fwy o'r amser to nhw na beth i fi'n unan. So, os mae amser da fi'n y dydd, byddai'n rhoi hwnna mewn. So, mwyaf o'r dyddiau nawr, codi, obviously, mae'r un meals bob dydd da fi. Brecwast yn bwysig. Brecwast yn bwysig, popeth yn bwysig. So, fi'n byta, wel, fi'n gweud bod fi ddim byta lot o fi, yn byta chwech pryd y dydd, ond maen nhw'n prydiau bach. Reit. So, pa ti'n gweud prydiau bach? So, plat mowr, plat bach, rho enghraifft i ni. Maen nhw'n dda plat bach, ond achos fi wedi mor arfer gyda byta mor gymaint pan yn treu rhoi maint arno, mae nawr, achos bod y bwyd yn llai nawr, mae fe'n fach i fi, ond i'r rhywun gyffredinol sydd ddim yn cael fach doi pryd mowr y dydd, mae nhw'n meddwl, mae hwnna'n dipyn i fita. Ond mae angen efo ti, mae'n bwydo ti'n i dy gynnal di drwy'r dydd. Odi. Gwe mewn pryd bach na, byddai ti'n bita dau, gwe dau brest o giwiar neu rhywbeth, neu? Ie, mae lot o bobl yn meddwl taw, ychwer, giwiar gyda reis a brocoli. Yeah. Ond dwi ddim, sy'n rhaid fi fod mor blaen arnau. For example, mae un o nhw yw, mae rai fi pwys o bobeth mas. So, byddai 120 grams o giwiar, wedyn bydd da fi 220 grams o tatws gwyn a wedyn rhyw fath o chysiau gyda hwnna. Yeah, a bydd hwnna ti a 2 neu 3 waith y dydd. Wedyn gyda'n brecwast i wedyn yw uwd gyda banana, bach o protein powder. Yeah. A wedyn, obviously mae'r protein shakes ar ben hynny wedyn. Faint o galorie sy'n angen yn y ti bob dydd te fydde ti'n gweld? Angen fi nawr achos bod fi'n treial torri'r braster off yn gorff. Fi lawr i ti a 2,300 calories ar y foment. No, dwi'n ddim yn moto, achos mae'na... Fi'n cofio hyn. Mae'na 16% o galorie mewn un pizza. Felly mae'n rhoi syniad. Adi. Doi pizza bach. Fi'n gwybod, y dydd. Ie, a mae'n rechi llasgu hwnna, fan tyfyd, ydw e. A faint o waith corf wyt ti'n neud? Wyt ti'n rhedeg? Wyt ti'n neud y pwysau? Ych o mixture ar y foment. Mae fe... Mwy o'r pwysau na'r cardio, really, achos mae'r gwaith aerobic yn digwydd yn y diet. Mm. Na ble chi'n mynd i cael y bryster i ddod off, yw trwy'r diet, dim trwy'r ymarfer corff. Ond, na, mae'r fe pwysau ti a 5 i 6 waith yr wythnos, awr i 2 awr y dydd. Ie, ond wedyn, dwi ddim, dwi'n pwysleisio rhyw fath o rhan o'n gorff gwahanol bob dydd. So un dydd am pwysau, un dydd am breichau, un dydd am sgwyddau, am fel as. Os dwi ddim fel chi'n ei full body bob dydd. Lle mae'r gystadleuaeth? Mae'r gystadleuaeth gyntaf yn Bridgend, yn Pen y Bont, a wedyn mae'r ail un yn Petalbot. Nad i ddim. Ydy, mae fe'n dalfod, a mae'r trydydd yn wedyn y Newport. Mae'n os ydych chi'n mynd amdani. A wedi chi'n goffo gwisgo rhywbeth arbennig? Wedi corff i gyd? Ydy, mae... Ti'n on show? Ydy, wedi fod. Mae cysylltiedd fi wedi bod o'r blaen. Mae men's physique nes i o'r blaen. So mae bach mwy, dwi ddim o'r fod, dwi ddim o'r lean, gyda board shorts, chwm mae fel beach body type o'r peth. Ond na, fi'n mynd ar y mewn i mowr yn ar bodybuilding, so mae'r pants bach yn dymas.
Ond yw'r pants bach mas gyda chi, bobl sy'n gwrando bod yma ar gyfer raf. O, oh, na ni, mae... Wel, da iawn ti. Mae'n ddiddorol. I rwy'n sy'n gwrando nawr, a bod nhw... Felly, bod nhw'n cadw'n heini, ynddo fe, beth bynnag. A wedi meddwl am hyn, beth yw'r cyngor dy ti'n rhoi nhw? Os ma' nhw'n chwant mi mewn i'r maes, neu just i gael blas bach. Byddwn ni'n gweld, os chi'n moyn neud rhywbeth, os daw corfflunio i we, neu unrhyw beth, chybod, cerwch amdani. Mm. Ych chybod, sa chi'n gwybod siwrt mae'n mynd i fynd, nes bod chi'n neud e. Yeah. Unwaith chi'n neud e, wedyn, chi si adlywyrchu'r hwnna rôl neu reit, ond ni wedi mwynhau hwnna, ffaint o'n fywyd o rai fi torri bant i neud e. Yeah. Chybod, ond na, paidwch dala nôl, a unrhyw beth chi'n moyn neud yn bywyd, os daw corfflunio neu unrhyw beth, go for it. Mae'n amtur, dwi, a mae'n brofiad newydd. Ydy, a mae'r rheina'n creu atgofion pwysig. Cerith, mae wedi bod yn hyfryd i'n nabod ti bach yn well bod yma to. Pob hwyl i ti, Cerith, gyda'r corff linio, cadw mewn cysylltiad i weld siwr wedi ti'n neud yn y gystadleuaeth gyntaf. Da i'n ôl y trofi da fi'n sydd wedi. Gwna gweddi da iawn. Cerith Glyn Evans o Glwb Ffitrwydd, wel, iechyd da yn dyfe ganolfan hynny yng Nghaerdydd. A wrth gwrs, mae fachgen o Sir Gar, na fod ddiac yna. Pob hwyl i ti, Cerith. Diolch yn fawr. Dyma Linda Griffiths. Rhwng dau olau. Ie. Corff linio. Ie, yeah, gallwn ni dynnu llun o'n horff ar bapur. Ddim cystel.